Kopiemy w piach. Tu się nic nie posiało. O tak. O tak. Ojej. Jak mocno. Kopiemy. Kopiemy. A ja tam posadzimy. Trzy akurat mamy. O tak. Kopiemy. Piach. Kopiemy świetnie. Tak. Posadzimy. O. Posadzimy. Tak. Posadzimy. O. Posadziliśmy raz. Dwa. Nie stukaj, bo połamiesz. Roślinki będą płakały. Oj, mamusiu, mi tu koty będą roślinki płakały. Robercik, odejdź tam, nie przeszkadzaj. Kopiemy. Kopiemy. Piach.